Maka gerakannya nak ubah bid'ah pada sunnah. Sebab tu kita melihat gerakan itu ada kesan pada Saudi sekarang. Mereka cukup tegas tentang sunnah. Cukup tegas. Maksud sunnah, apa dalil? Apa nas? Dan tidakkah itu bagus? Tidakkah? Ketika saya belajar di Mesir, bertemu dengan beberapa kitab yang mengkaji gerakan Wahabi. Malah Dr. Yusuf Qaradawi juga ada mengarang kitab menganalisis gerakan-gerakan Islam. Salah satu gerakan yang dianalisis sebab ia menonjol kesan yang besar, gerakan Wahabi. Ulama yang mengkaji ini tidak mengutuk Wahabi seperti yang kita kutuk. Saya ulangi, ulama yang mengkaji ini bukan sebarang ulama. Ulama rojokan, mereka tidak mengutuk gerakan Wahabi sebagaimana orang Malaysia mengutuk Wahabi. Mereka adil dengan Wahabi. Sebab bila kita mengkaji gerakan Wahabi yang meledak di Saudi Arabia, mereka merupakan gerakan yang wujud ketika mana berlaku banyak bid'ah dalam masyarakat. Bid'ah apa maksudnya? Perbuatan yang tidak bertepatan dengan sunnah Nabi. Ada kalanya bid'ah itu mungkar, mendatangkan dosa. Contoh memuja kubur wali-wali. Memuja kubur wali-wali. Kita kata tadi, padamu kami beribadah, padamu kami sembah. Dia pergi puja makam wali. Sudah membawa syirik. Minta pada orang yang dah mati, bukan pada Allah. Ya Syekh, ya wali Allah. Dah lawan apa kita baca tadi. Maka ketika menonjol benda-benda bid'ah itu, wujud Wahabi. Maka gerakannya nak ubah bid'ah dalam bab beribadah, itu yang Nabi ajar. Balik pada dalil nas. Mengapa you solat? Sebab dalil. Nabi bersolat seperti itu. Dalil. Jika tiada dalil, orang akan buat apa saja yang mereka suka. Jadi mereka menekankan tentang sunnah. Kita ambil contoh USM sebagai contoh di musim Ramadan. Bila golongan daripada Madinah ke jadi imam, dia bawa macam mana? Dia akan bawa dan dia menerangkan berdasarkan hadis ini, sebab itu saya buat begini. Dalil. Riwayat Bukhari, Muslim. Tapi bila dia buat begitu, berbeza dengan kita. Contoh, bila kita, imam kita, saya tak kutuk apa-apa. Nak cerita perbezaan. Imam kita dari imam Ramadan, lepas habis 2 rakaat, fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kita pun sambut. Dia tak buat sebab tak ada nas, tak ada dalil. Jadi dia tak buat sebab tak ada dalil. Ibadah kena berdalil. Yang kita buat, saya tak kata sesat, saya tak kata haram, tapi saya nak mengatakan mereka tak mau buat sebab tak ada dalil. Dan saya teringat Syekh yang juga menjadi orang di Masjid Nabawi yang Masjid Madinah. Dia ketika tazkirah, dia kata, kita di Malaysia, saya minta lah kalau boleh beramallah ikut sunnah ya. Dan saya senyum ketika itu. Saya ikut bersolat sama imam tu. Ketika dia kata demikian, dia merayu, wahai orang Malaysia, tolonglah beribadah ikut sunnah. Please brothers and sisters, when you worship, please follow the sunnah, please. Sebab dia tahu kita tak ikut sunnah sangat, kita ikut orang tua-tua dulu. Tapi bukan mungkar, bukan salah, tidak. Tapi dia minta kalau boleh ikut sunnah betul-betul. Itu Wahabi. Bagi saya tak salah, dia nak ikut sunnah betul-betul. Tapi ulama yang mengkaji juga mengatakan, di samping Wahabi dia datang nak hancurkan bid'ah, nak meledakkan sunnah, dia juga ada kelemahan-kelemahannya. Itu baru adil. Itu baru adil. Antara kelemahan-kelemahan yang menonjol, dia keras, syadid, keras sungguh.
Tapi jangan lupa kebaikan. Jangan lupa kebaikan. Betul-betul nak ikut sunnah. Sebab tu jika ada yang terikut di situ, dia terikut di situ, jangan kata dia sesat. Katalah orang belajar luar negara, belajar di Saudi, di Madinah sebagainya, dia terikut di situ. Ibadah kita kena ikut nas lah. You buat begitu mana dalil? You buat begitu mana dalil? Tak ada dalil. Tak ada dalil, mengapa you buat? Takkan Nabi kata sallu kama ra'aitumuni usalli, solat macam aku buat? Nabi tak buat, mengapa you buat? You tak takut ke Nabi marah? Jangan kata dia Wahabi sesat. Malah itulah yang betulnya. Itu yang betul.